Ентешӗмӗрсем, ырӑ кун сунатӑп сире пурне те. Тӑван Атӑл журналӑн черетлӗ кӑларӑмӗ тухрӗ. Ҫӗнӗ ҫул номерӗ. Ҫакӑн пек илемлӗ Хӗл Мучи пире, сире пурне те, пирӗн хисеплӗ ентешсем, вулаканӑмӑрсем ҫӗнӗ 2020-мӗш ҫул ячӗпе саламлать. Чӑннипех те 2019-мӗш ҫул тӗлӗнмелле хӑвӑрт вӗҫсе иртсе карӗ тесе калас килет. Чӑннипех те ҫапла. Ҫавна май декабрь номерӗнче тухнӑ Тӑван Атӑл журналӑн номерӗнче хӑйне май пӗтӗмлетӳ, тишкерӳ тума тӑрӑшни сисӗнет. Сӑмах редактора ярӑмра, тӗслӗхрен, умра ҫӗнӗ 2020-мӗш ҫул е тавах сире пӗр шухӑшлисем ярӑмра эпӗ хамӑрӑн вулаканӑмӑрсене, сире, ентешӗмӗрсем, 2019-мӗш ҫулта та пирӗнпе пулнӑшӑн, пирӗн пата ҫырнӑшӑн, пирӗн Тӑван Атӑл журнала ҫырӑнса илсе вуласа тӑнӑшӑн чӗререн, таса кӑмӑлтан тав тӑватӑп. Пӗтӗмӗшле тишкерӳ, пӗтӗмлетӳ ҫинчен калас пулсан, ҫак самантсене кӗскен кӑна палӑртса хӑварас килет. Тӑван Атӑл, тӑванӑмӑрсем, Америкӑна ҫитрӗ. Эпӗ каланӑччӗ ӗнтӗ, тен, астӑватӑр та пулӗ, пирӗн Америкӑри Пӗрлешӳллӗ Штатсенче пурӑнакан ентешсем ноябрӗн 14-мӗшӗнче Майами хулинче тӗл пулнӑ. Вӗсем ассоциаци йӗркелесе яма йышӑннӑ. Ҫав ассоциаци ертӳҫине Ҫамрӑксен театрӗн артисчӗ, артисчӗ пулнӑ Валерий Николаевич Лукианова шанса панӑ президент тилхепине. Ҫакӑн ҫинчен те куратӑр-и акӑ ӳкерчӗкӗсем, сӑн ӳкерчӗксем. Тархасшӑн вуласа пӗлме пултаратӑр. Союзсем пӗрлешрӗҫ тӑванӑмӑрсем. Пирӗн Чӑваш Республикинче писательсен виҫӗ союзӗччӗ. Кӑҫалхи 2019 ҫулхи мартӑн 29-мӗшӗнче Чӑваш писателӗсен Хурӑнташ ятлӑ союзӗ ӑна паллӑ ҫыравҫӑ, пултаруллӑ ҫыравҫӑ Хветӗр Агивер ертсе пыратчӗ. Пирӗн профессионал писательсен союзӗпе пӗрлешме кӑмӑл турӗҫ. Ҫапла вара пирӗн республикӑра халӗ вӑйлӑ союз пур, профессионал писательсен союзӗ тата тепӗр союз пур. Шӑпах ҫакӑн ҫинчен, ҫамрӑксене литературӑна мӗнле кӗртсе пыни ҫинчен, пур-и ҫамрӑксем пирӗн, ҫамрӑк ҫыравҫӑсем, ҫакӑн ҫинчен Тӑван Атӑлӑн Декабрь номерӗнчи номерӗнче вуласа пӗлме пултаратӑр. Унсӑр пуҫне 2020-мӗш ҫулта та пирӗн паллӑ кунсем питӗ нумай пулаҫҫӗ. Ҫыравҫӑсен те, тӗслӗхрен, Константин Васильевич Иванов пирӗн чӑваш литературин классикӗ ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫитет. Мӗтри Юман 135, Михаил Акимов Арой, Степан Лашман, Иван Мучи 125 ҫул ҫуралнӑранпа ҫитет. Питӗ паллӑ ятсем ҫапла вӗт-ха, ҫавӑнпа пирӗнпе пӗрле пулӑр тархасшӑн, пӗтӗмпех мероприятисене ҫутатса пыма тӑрӑшӑпӑр Тӑван Атӑл журналта. Унсӑр пуҫне эпӗ яланах калатӑп, пирӗн ҫыравҫӑсем, ҫыравҫӑсем кӑна мар, атте-аннене асра историре хӑварасси те хамӑртан килет, ачисенчен, тӑванӗсенчен, ентешлӗхсенчен. Ҫавӑнпа килес ӑрусене Пирӗншӗн намӑс ан пултӑрччӗ, тесе ҫыратӑп эпӗ хамӑн сӑмах редактора ярӑмра тархасшӑн вуласа паллашма пултаратӑр, хастартарах пулар, хӑраса тӑрар мар. Ҫак шухӑша уйрӑмах палӑртатӑп эпӗ хамӑн хайлавра. Хӗветӗр Агивертерӗм те акӑ куратӑр-и, кӗрхи ҫиҫӗм калавӗ тухать унӑн. Кӗрхи ҫиҫӗм калав ахаль калав мар, тӳрех каласа хӑваратӑп. Хӗветӗр Агивер кунта Ҫеҫпӗл Мишшипе ҫыхӑнтарнӑ хӑйӗн литература ачине. Питӗ интереслӗ, хальхи вӑхӑтпа та ҫыхӑннӑ. Мал шухӑшлӑ, мал курӑмлӑ ҫыравҫӑ вӑл пирӗн Хӗветӗр Агивер тесе калатӑп. Николай Сидоров. Николай Сидоров ҫинчен иртнӗ тишкерӳре эпӗ сире кӗскен каласа хӑварнӑччӗ ӗнтӗ. Ку номерте те декабрь номерӗнче 17-ре ҫунать чӗре Пьеса малалла вӗҫне ҫитиех пичетленсе тухать. Писательсем, ҫыракан писательсем сахалланса пыраҫҫӗ тетпӗр те, ҫавах та миҫе ҫул пирӗн халь Николай Иванович литературӑра 40, 40 ҫулсене яхӑн, ҫавах та вӑл ҫырать, питӗ интереслӗ драматурги произведенийӗсем. Ҫавӑнпа Николай Сидоров ятне тархасшӑн. Ан манӑр, Тӑван Атӑл журналта унӑн черетлӗ пьесине пӑхӑр, вулӑр. Юрий Сементер, Юрий Сементер ӗнтӗ вӑл чӑваш халӑх поэчӗ. Эпӗ яланах калатӑп, чӑваш литературинче Анатолий Ильич Кибеч тата Юрий Сементер пурри вӑл питӗ лайӑх япала. Халиччен те ҫыраҫҫӗ ҫулӗсем пур пулин те. Акӑ вӑл кунта Алексей Воробьев ҫинчен ҫакӑн пек ҫыравҫӑ тата самана ярӑма валли очерк ҫырса пачӗ. Питӗ интереслӗ, чӑннипех те. Ҫыравҫӑсем, яланах калатӑп, вӗсем ахаль ҫынсем мар, вӗсем питӗ хӑйне евӗрлӗ. Ҫавӑнпа сирӗншӗн те интереслӗ пулассӑн туйӑнать очерк. Владимир Сурков, калаҫтӑр чӑвашла ачамӑрсем, чӑваш юрри янратӑр ӗмӗрех, тет куратри. Владимир Сурков вӑл паллӑ журналист, ҫыравҫӑ. Тӑван Атӑл журналпа ҫыхӑну тытсах тӑрать. Хӑйне евӗрлӗ. Темле пулсан та пӗртен-пӗр чӑвашла тухса тӑракан пӗртен-пӗр литература журналӗ тетӗп эпӗ Тӑван Атӑл пирки. Ҫавӑнпа лайӑхрах произведенисем пичетлес килет. Сӑввисем сӑвӑ пулччӑр, лирика пултӑр вӗсенче, поэзи пултӑр, сӑмах купи кӑна ан пултӑр, калавӗсенче те проза пултӑр. Малалла туртакан хайлавсем пулччӑр тесе ҫавӑн пеккисене пичетлеме тӑрӑшатпӑр Тӑван Атӑлта. Владислав Николаев ӗнтӗ ытлашши юратни ятлӑ калавне сӗнчӗ. Тӳрех калатӑп, Владислав Николаев вӑл питӗ хӑйне евӗрлӗ ача, ҫыравҫӑ, вӑл драматург та, прозаик та, поэт та. Ҫак номертех унӑн юптарӑвӗсем те пур. Тӗлӗнмелле, пулас чӑваш халӑх ҫыравҫи вӑл тӗрӗссипе. Вӑт ҫавӑн пек маттур Елчӗк каччи. Ермей Енглаев хӑйӗн ярӑмне малалла тӑсать. Шел пулин те, хӑйӗн чӑн ятне хальлӗхе уҫса пама вӑл ирӗк памарӗ-ха. Ермей Енглаевпах кӑларӑр тет. Ҫавах та шӑртлӑ сысна хӳри шӳтлӗ калав ку. Тархасшӑн вуласа пӗлӗр, вуласа курӑр, савӑнӑр. 2020 ҫул умра тӑванӑмӑрсем. Ну, Тӑван Атӑл журнал вӑл хӑйне май вӗрентме те, ҫул уҫса пама та тӑрӑшать чылай. Ҫыравҫӑсене те, ҫамрӑксене те, аслисене те ҫав вӑхӑтрах тахҫан ӗҫленӗ, ҫырнӑ ҫыравҫӑсене те манма парас мар тетпӗр. Чӑваш ҫыравҫисене кӑна мар, акӑ кунта Вырӑс тата ют ҫӗршыв ҫыравҫисем ҫинчен, хӑш уйӑхра вӗсен ҫуралнӑ кунӗсем, вӗсен произведенийӗсем. Мопассан тӗслӗхрен. Как вӑл Мопассан? Халӗ ҫамрӑк сирӗнтен, ҫамрӑксенчен ыйтсан, астӑватӑр-ши Иван Бунин, Марк Твен, Афанасий Фет куратӑр-и мӗнле ҫыравҫӑсем пулнӑ? Ирхи сывлӑмлӑ фиалка Михаил Мерчен вӑл питӗ хӑйне евӗрлӗ. Кунта ӗнтӗ ун ҫамрӑксен тематики те пур. Картининченех куратӑр. Кунта ӗнтӗ ултав, ҫемье, ҫамрӑксем, ултав, ырату, куҫҫуль, куҫҫуль витӗр курни, кулни пӗтӗмпех пур. Ҫавӑнпа тархасшӑн вуласа пӗлӗр. Эп кашнинчех калама ҫитерме тӑрӑшатӑп ӗнтӗ ҫак шухӑша сирӗн пата. Тӑван Атӑл вӑл тӗрӗссипе, тӑванӑмӑрсем, ентешӗмӗрсем, вӑл кӗнеке. Уйӑхра, кашни уйӑхра тухса пыракан кӗнеке. Ҫавӑнпа кашни номертех эпир вунӑ, 12, 13 авторӑн хайлавӗсене кун ҫути кӑтартма тӑрӑшатпӑр. Ку номерте те чылайӑн пулса карӗҫ вӗсем. Акӑ Лидия Ковалюк, Патӑрьел пики сӑвӑсем ҫырать. Пӑрлӑ ҫумӑр ҫусан ӗнтӗркемӗп, ҫула тухнӑ пулсан утӑп эп. Сӑвӑсен ярӑмӗ, сӑвӑ сӗвемӗсем кунта. Мария Каҫалсем Ҫӗн ҫулӑн пурнӑҫ кӗнекийӗнче пур ҫын валли те пултӑр пархатар, тет Мария. Пирӗн вӑл хӑй те Каҫал тӑрӑхӗнчен маттур ҫырать. Николай Дворов-Шемексем, Тутарстан, Пӑва районӗ. Тӗрлӗ регионти ҫыравҫӑсене сӑмах пама тӑрӑшатпӑр. Сӑмах май, 2019 ҫулта, халӗ ӗнтӗ ҫулталӑка пӗтӗмлетсе калама пултаратӑп, 2019 ҫулта Тӑван Атӑл журнала 32 регионта пурӑнакан ентешӗмӗрсем илсе тӑчӗҫ. 2020 ҫулта лару-тӑру мӗнле пулӗ, ҫакна ҫырӑнтару кӑтартӗ. Унсӑр пуҫне. Надежда Сильби, Надежда Сильби вӑл пирӗн Канаш районӗнчи Кӑшнар уйӗнчен питӗ маттур хӗрача. Акӑ кашни ҫулах килсем Ҫӗнӗ ҫул тет. Ытларах ӗнтӗ ӑнланатӑр, Ҫӗнӗ ҫул тематики декабрь номерӗнче. Ҫавӑнпа пушшех интереслӗ пулса тухрӗ. Эсир ыйтнипе юрӑсем чӑннипех те вулакансенчен ҫырусем килеҫҫӗ. Ҫав юрра пичетлер-ха теҫ. Эпир ӗнтӗ сире пулӑшма, хавхалантарма тӑрӑшатпӑр. Акӑ ку номерте те икӗ юрӑ. Пӗри эсир пурте пӗлекен «Майӗнче-ши ҫӑлтӑрӑм» Леонид Гаденкинӑн сӑмахӗсем йӑл-кулу ҫухалнӑччӗ, куҫу шывланнӑччӗ. Ҫӑлтӑрсем, ҫӑлтӑрсем чӗтретчӗҫ вӗсенче. Астӑватӑр-и? Йӑл-кулу ҫухалнӑччӗ кӗвви ҫавӑн пекрех. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ декабрь номерӗнчи декабрь номерӗнчи хайлавсене тӗрлӗ жанрпа илме тӑрӑшрӑмӑр. Раиса Сарпи акӑ кунта пулнӑ, пулнӑ, пулнӑ пуль тет. Хӑйӗн ҫыравҫӑ пурнӑҫӗнче мӗнле лару-тӑрупа тӗл пулма тивни ҫинчен чӑваш каччине вилӗмрен ҫӑлни пур, пӗр юрату историйӗ. Ҫыравҫӑсем вӗсем питӗ хӑйне евӗрлӗ ҫынсем. Ҫавӑнпа акӑ Лидия Саринен улӑм вӑрлама кайсан шӳтле калавӗнче те ҫак хӑйне евӗрлӗх ҫыравҫӑн сисӗнет вӑл. Ҫамрӑксем, ҫамрӑксем те пӗрте темле пулсан та чӑваш литературинче хальхи чӑваш литературин пуласлӑхӗ пурах. Акӑ Нина Царыгина питӗ хӑйне евӗрлӗ. Вӑл Тутар Республикинчи Чистай районне кӗрекен Анат Кӑтрата ялӗнче кун ҫути курнӑ. Ҫырать, маттур, хӑйне евӗрлӗ шухӑшлав, фантази тени пур. Ҫакӑ питӗ паха. Чӑваш тӗнчин маттур ывӑл-хӗрӗ, куна ӗнтӗ эпир Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалласа ҫӗнӗ ярӑм пуҫласа ятӑмӑр. Виталий Петрович Станьял Станьялтан пуҫлас терӗмӗр. Виталий Станьял камне пӗлмен ҫын ҫук эсӗр те пӗлетӗрех. Ҫавӑнпа вӑл питӗ хӑйне евӗрлӗ шухӑшлавӗ. Вӑл влаҫрисенчен хӑраса тӑмасть, тӳртен патлаттарать. Ҫавӑнпа сирӗншӗн те интереслӗ пулӗ кунта сӑнӳкерчӗксемпе, юлташӗсем те унӑн хӑй евӗрлӗ Федор Мадуров тӗслӗхрен скульптор. Тархасшӑн вуласа пӗлӗр. Ну, Тӑван Атӑл вӑл ачасем ҫинчен, пӗчӗккисем ҫинчен нихӑҫан та манмасть. Тӑван Атӑл ачасем валли ярӑмра акӑ куратӑр Ҫӗнӗ ҫул уявӗ умӗн пирӗн тӗрлӗ ҫыравҫӑсен Ҫӗнӗ ҫул сӑввисене кун ҫулти кӑтартатпӑр. Кунта халӗ пурӑнаканнисем те, шел пулин те, кайнисем те пур. Кайнисем тенӗрен Шел пулин те, 2019 ҫулта пирӗн хамӑрӑн хӑш-пӗр ӗҫтешсемпе сывпуллашма тиврӗ куратӑр-и? Аристарх Иванович Дмитриев, Юрий Диомидович Плотников журналист-ҫыравҫӑ, Николай Прохорович Кузьмин, вӑл пирӗн ҫыравҫӑ, таврапӗлӳҫӗ, Мускавра пурӑнчӗ. Григорий Луҫ, унсӑр пуҫне Владимир Корсаков та пурнӑҫран карӗҫ, шел пулин те. Паллах, эпир вӗсене манмастпӑр. Ун пек тивӗҫ пулмалла та мар пирӗн. Ҫавӑнпа Тепӗр хутчен сире, хаклӑ ентешӗмӗрсем, Тӑван Атӑл журналӑн декабрь уйӑхӗнчи Ҫӗнӗ ҫул номер тухнӑ ятпа саламлатӑп. Сире пурне те тепӗр хутчен тав тӑватӑп. Ҫӗнӗ ҫул вӑл темле пулсан та ҫӗнӗ асамлӑх, ҫӗнӗ ӗмӗт. Ҫавӑнпа 2020 ҫулта сирӗн ҫемьере хӑйне май асамлӑх хуҫалантӑр. Ҫирӗп сывлӑх пултӑр сирӗн. Пӗр-пӗрне Хисеплӗр, пӗр-пӗрне юратӑр, пӗр-пӗрне пулӑшӑр, Тӑван Атӑлпа пирӗнпе пӗрле пулӑр. Чипер юлӑр!